Ekipa médiku iha Hospital Nasionál Guido Valadares halo ona autópsia ba mate-isin Julião Amaral, vítima husi violénsia iha Covalima. Prosesu autópsia ba mate-isin Júlio Amaral hala'o iha segunda-feira, loron 24 fulan Janeiru, tinan 2022, akompaña husi vítima nia kaben, Fabiana Maria Olga, no membru família balun. Fabiana Maria Olga, matebian nia kaben, esplika akontesimentu ne'e bainhira mosu dezentendimentu ki'ikoan ida entre vítima ho suspeitu iha ambiente inaugurasaun uma lulik. Iha kalan ne'e ami bá hotu festa. Iha be tuku 3 madrugada mak sira baku ha'u-nia katuas. Derrepente de'it sira baku husi. Ami mós la hatene tan. Ami kan iha festa to'o, ami dansa hela, hakfodak fali mós ema sira baku tiha ona. Baku mós ami ema seluk ami la hetan. Ami hetan de'it mak marítima sira. Marítima sira na'in haat hatais farda kompletu, be na'in rua hatais sivíl. Sira naran mak ha'u la hatene, mas sira-nia oin sei ha'u hatene. Sira baku ha'u-nia katuas oan, ha'u-nia katuas oan hakne'ak dehan be, maun deskulpa to'o ona mós sira baku tan tebes tun monu tun to'o herai. Depois nia be mate tiha mós sira sei baku tan. Depois sira baku hotu tiha sira tiru kilat sai ba leten dala lalika book an, book an mate. Nah, de'it mak sira be duni fali alin mali ne'e, nia alin ne'e naran Marcos Amaral. Sira duni fali alin mali ne'e, sira lori ba tau iha kareta Pajero sira-nian ne'e, marítima sira-nian ne'e. La hatene sira atu lori ba ne'ebé, lori ba ne'ebé, ami la hatene. Depois ha'u foti ha'u-nia katuas oan lori ba sai iha be uma lisan ne'e, ami lori ba ospitál. Ba mós doutór dehan nia labele ona, nia labele atu moris. Silveiro Cardoso da Costa, família husi vítima, sente la satisfás ho hahalok brutalizmu husi Unidade Polísia Marítima, UPM, ne'ebé halakon ema nia vida. Nia mós hatutan família deskonfia suspeitu iha duni planu atu hamate vítima. Ami husi parte família de vítima nian ne'e, ami la satisfás ho hahalok vandalizmu husi oknum PNTL ne'e, husi parte marítima nian. Husi família ami la satisfás ho hahalok ida-ne'e. Ne'e hahalok ida ne'ebé ke la fó edukativu ba ema komunidade sira liuliu mós iha ema povu Kamarasa, mós realmente ba ema Covalima. Ida-ne'e ami husi família tristeza tebes ho hahalok ida be brutalizmu husi be oknum PNTL marítima sira-nian. Husi família dalan saida maka halo ona para bele buka justisa loloos? Husi família mak ohin tentativa tenke hala'o mós liuhusi jalan justisa mak ne'e tenke liuhusi audiénsia públika, liuhusi média, ou mós ba iha mós halo ona keixa ba iha Ministériu Públiku, mós prontu. PNTL oinsá bele levanta kazu ne'e, atu bele ami família satisfás ho hahalok brutalizmu husi be oknum PNTL. Iha planu duni atu halakon ami ema duni. Ho ida-ne'e la'ós halo anori ami ema povu Covalima, atu eduka ema atu sai di'ak, lae atu oho de'it ami komunidade sira. Matebian Julião Amaral, oan husi inan Anita Amaral no aman Francisco Noronha. Julião nu'udar oan daneen husi maun-alin na'in 10, feto lima no mane lima. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, hafoin prosesu autópsia, família tula mate-isin ba fali Covalima, akompaña husi nia kaben no família sira, inklui polísia forensik. Reportajen Sabina Sansa, Andriana Risa, Televizaun Timor Post.